Aytmaten, taysetmatin, merḥba yes-wen ɣer tedwilt-agi-nneɣ. Iswi-nneɣ dima i wakken ad d-nerr lǧawab i yisteqsiyen-nwen, nettak-awen afud, nettak-awen afud i wakken ad tsetḥim ara ad d-testeqsim s ttawil n tilifun neɣ l'internet. Lǧawab ad tafem mebla ccek, ama yes-neɣ, ama s wiyaḍ, ad d-iheggi Sidi Ṛebbi i wakken ad d-yerr i yisteqsiyen-nwen. Iswi-nneɣ dima wakken ad neddukel akkenni, ad nelḥu ɛla ḥsab n wawal n Sidi Ṛebbi, ad nkemmel tikli, ad s-neɛǧeb i Umeɣlal kan weḥd-s. Ass-agi daɣen nemlal-d akka daki di tedwilt-agi akked gma Maǧid, d gma-tneɣ Ferḥat. Tanemmirt-nwen mi d-tusam. Tanemmirt-nwen ɣef ccɣel-nwen. Tellam-aɣ d lbaraka u mazal ad tilim mebla ccek. Ussan-agi i iɛeddan, newwi-d awal ɣef tẓallit, amek ara nẓall, d acu yellan d aḥebbas i tẓallit, d ayen i ɣ-yewwin nkemmel ameslay ɣef iḥebbasen i tẓallit-nneɣ. Nenna-d belli nemsefham belli mačči d Ṛebbi i yettagin ad d-yerr i tẓallit-nneɣ, lameɛna d nekkni i d-yettasen d aḥebbas i tririt n Sidi Ṛebbi, almi Ṛebbi d azemmar, iḥemmel-aneɣ, yezmer i kulci, di mkul lweqt, lameɛna ugur-a ɣur-neɣ i t-nettaf. Donc, nemmeslay-d amek i nezmer ad ntub, ad nbeddel tikli, i wakken ad s-neɛǧeb i Sidi Ṛebbi, i wakken ad ilint fell-aneɣ tewwura n yigenwan. Mebla ccek, wid akka i ɣ-d-ismeḥsisen daɣen bɣan ad d-afen tiririt i yisteqsiyen-nsen, amek i zemren ad ẓallen akken iwata, amek ara ddun ad s-ɛeǧben i Sidi Ṛebbi, i wakken ur ttilin ara d aḥebbas di tudert-nsen. Awal yettawi-d wayeḍ, ad nebda nhedder akka ensemble, akkenni nhedder ɣef amek i nezmer ad nexdem un projet. Nesɛa lmeqsud, nebɣa ad t-nexdem. D acu lḥaǧa tamezwarut irkelli ara xedmeɣ ma yella sɛuɣ akka tikti, bɣiɣ ad tt-ṭebbqeɣ neɣ ad tt-sfeɛleɣ? Ma yella zemreɣ ad d-iniɣ, gma Ṣaleḥ, c'est vrai, neḥwaǧ ad nexdem des projets, neḥwaǧ ad norganizi iman-nneɣ irkelli, mais surtout, awfen Ṛebbi, ad nesɛu tanumi d wid ittcawaṛen Sidi Ṛebbi. Xaṭer, c'est vrai, la teswayen i ɣ-yettawin nettungaji, tella la vie-nneɣ célibataire, nxeddem leḥwayeǧ mebla ma ncawer, yettas-aneɣ-d même d ugur di zzwaǧ-nneɣ mbeɛd ma nezweǧ, nuɣ tanumi, nettdisidi, ma triḍ s uqerru-k, donc ar yiman-ik i telliḍ, donc akken d-yenna ṛṛay-ik ad txedmeḍ, akken d-yenna yiman-ik ad txedmeḍ, mais yetteṣbaḥ-aneɣ-d ugur ama di teswat deg nezweǧ, ama di teswat deg nuɣal d imasiḥiyen, donc nɣelli di la bêtise-agi, nxeddem les projets mebla ma ncawer Sidi Ṛebbi. Netta di tudert umasiḥi, awufan Ṛebbi, d lɛebd ittcawer Sidi Ṛebbi. D lɛebd ay yerǧun Sidi Ṛebbi. Nekkni win iṭṭfen deg uqerru-s, llan idrimen ɣur-s, en avant, xdem aya, xdem apulayi, xdem lmal, xdem tistan, xdem. Mais acḥal n watmaten-nneɣ, tiyessetmatin-nneɣ i yungajin di les projets, anida ufan-d iman-nsen ccwin. Ayɣer? Généralement, mi ara txedmeḍ un projet berra n Sidi Ṛebbi, c'est normal. Xdem ṛṛay-ik. Arwa ṛṛay-ik. Neqqar-d même arwa ṛṛay-ik di leɛwayed-nneɣ akkagi. Donc, mi ara k-yini yiwen umneɣ s Lmasiḥ, mi ara k-yini yiwen umneɣ s Ṛebbi, qu'est-ce que c'est que liman? D acu d lmeɛna? Ad tɣureḍ, ad telḥuḍ, mačči s ṛṛay-ik, mačči s ccwer-ik, mačči ayen d-iṣuḍen deg uqerru-k ad txedmeḍ. Ass-agi imdanen, ma yella meqqreḍ imdanen, aṭas n leḥwayeǧ ad d-iṣuḍen deg uqerray-nsen, mais c'est des entreprises i yettkulin, aṭas les sociétés i yettkulin, si ṛṛay-agi ayen d-iwten deg uqerru-k ad txedmeḍ. Mi d-iḥḍer la réalité, ur tzemreḍ ad tjiriḍ le projet-nni-inek, mais bien sûr ad tkuliḍ. Alors, c'est pour ça, ciwer Sidi Ṛebbi i k-id-ixelqen. A Sidi Ṛebbi, acu tenniḍ? Acu tebɣiḍ di tudert-iw? Acu tenniḍ di le projet-agi? Alors, automatiquement, Sidi Ṛebbi ad ak-d-iǧaweb, ur k-yeǧǧi ara. Jamais ad k-abandonner. Alors, mbeɛd, nettungaji, nxeddem leḥwayeǧ, mbeɛd ahin tafeḍ yettru, akken yeǧǧi ya Ṛebbi, ẓẓulleɣ, ihḍer-iyi-d Ṛebbi, mbeɛd yuɣal yeǧǧi, safi Ṛebbi neɣ yeskiddib, Ṛebbi neɣ ihedder, Ṛebbi neɣ yettɣurru-yaneɣ, c'est-à-dire, ad d-tuɣaleḍ alamma d tina n wudayen asmi d-ffɣen si Maṣer, ttlumun ɣef Sidi Ṛebbi, mbeɛd neggren di ṣṣeḥra. Safi nekkni, awufan Ṛebbi ad nissin amek ara nelḥu, amek ara nciwer. Yelha ccɣel-agi déjà di twacult, la vie n twacult, mebla la vie n twacult. Ma deg iman-ik kan akkagi célibataire ur tesɛiḍ ara, yelha ad tciwreḍ lɛebd. Lɛebd yessnen, yesɛan l'expérience, irreyusin di leḥwayeǧ, ad tciwreḍ. Daɣen di twacult-ik, tesɛiḍ tameṭṭut-ik, ad tt-tciwreḍ, ah? Umbeɛd mi tcawreḍ tameṭṭut-ik, ad tɛeddim le projet-nni ad txedmem. Ma yella célibataire, atan ɛeddaɣ-d deg wawal, amuc, mi tekfam temsefham kečč d tmeṭṭut-ik ɣef certains projets neɣ ɣef leḥwayeǧ, ad tciwrem Sidi Ṛebbi ɣef wayen akken temtafaqem, a Sidi Ṛebbi, tura nekkni ata wacu i nebɣa ad t-nexdem, ma d lebɣi-inek, keččini ad d-iswejden tiswiɛin irkelli, d taẓallit, d asiwel i Sidi Ṛebbi, neɣ d la demande irkelli, Sidi Ṛebbi, daɣen nekkni ur ilaq ara ad s-nini nenna-yas i Sidi Ṛebbi, ad nekker ad nexdem ccɣel-nni, ad nḥar, ad nerǧu Sidi Ṛebbi ad d-ikonfirmi si gma-tneɣ-agi, neɣ si tilivizyu, neɣ ad takiḍ di lḥir di lecɣal-nni ad txedmeḍ, ça veut dire, ad takiḍ, c'est une, d lǧawab sɣur Sidi Ṛebbi. Donc, ayen akken ad txedmeḍ irkelli, ad yili d lḥaǧa yettubarken. Même di zzwaǧ, win ur nezwiǧ ara, tikwal yezmer ad s-teɛǧeb yiwet kan akkagi, iɣir imi s-teɛǧeb kan d lebɣi n Ṛebbi. Netta ḥay d lebɣi-nnes netta. Mais ad s-yini, a Sidi Ṛebbi, bɣiɣ ad zewǧeɣ tura, c'est le moment, mais d keččini ad iyi-d-iheggin tin ilaqen, d kečč ad iyi-d-yawin, ad iyi-d-konfirmin sya u sya, ad yerǧu la réponse sɣur Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi i ɣ-iḥemmlen, i d-ifkan Sidna Ɛisa Lmasiḥ, tawart nniḍen, iḥemmel-aneɣ, donc amek i d-yerna leḥwayeǧ nniḍen. Donc, ad nsiwel i Sidi Ṛebbi, Sidi Ṛebbi-nni ad d-ifk lǧawab, yerna ad nezgi di le plan-ines, parce que ad d-yini amen. Daɣen, ma yella mačči d lebɣi-nnes ayen akken ad nexdem akken, ad ɣ-d-ifk leḥwayeǧ nniḍen pour éviter irkelli ur nxeṣṣer ara, neɣ la faillite. S tidet, yeqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi seg yimi n uqeddac-is, Nnbi Icɛaya di Lɛehd Aqdim, yenna-k: "A nnger a wid yettaddamen leqrar mebla ma yella nudan udem n Ṛebbi." C'est-à-dire, d annect-agi kan ara d-nawi di tudert-nneɣ, ma yella nxeddem lumuṛ mebla ma ncawer-it, d baba-tneɣ ay yella, d Ṛebbi-nneɣ, nḥemmel ad d-nini d amsellek-nneɣ, mais est-ce que nerra-t d Ssid-nneɣ? Ma yella Lmasiḥ-agi nerra-t d Ssid-nneɣ, donc d netta i ɣ-yettgidin, normalement, nenna-t-id ussan-agi i iɛeddan belli Ṛebbi ihegga-yaɣ-d lecɣal deg wayeg ara nekcem. Acḥal tikkal ugur nekni, aytmaten, anda i ten-nettaf, s akken nbeqqu i wakken d Ṛebbi ara d-ikecmen di le projet-nneɣ. Di lebɣi-nneɣ. Di lebɣi-nneɣ, am akken nekni nhegga-yas les projets i Ṛebbi, ad t-id-nawi, nebɣa kan ad t-ikacti kan da, yalla. A baba Ṛebbi, voilà, barek-it s yisem n Lmasiḥ. Baba Ṛebbi, ḥwaǧeɣ le cachet-inek, d ayagi. Tebɣiḍ ur tebɣiḍ. Ur tebɣiḍ, netta ad yeddu, ad teskerkeḍ, acku zemreɣ ad teskerkeḍ, ad teskerkeḍ, ur teskerkeḍ, yuɣal mačči d Ṛebbi, d taɣawsa. D taɣawsa, exactement. Après mi nekfa ccɣel-nneɣ, ad nuɣal ad nettru. Ur ɣileɣ ara akka gad i txeddem tmeṭṭut-agi. Llan wiyaḍ ad yungaji akken i d amasiḥi, ad yungaji akk tin ur numin ara. Après, ad tt-id-tawiḍ mbeɛd ad tt-tekkateḍ bac ad tamen. Ad tt-tmenaseḍ bac ad tamen, c'est pas normal. Ulac di la Bible, ulac di Lmasiḥ, anida tmenaseḍ tameṭṭut-ik bac ad tamen. Neɣ ad tt-tawiḍ ɣer l'église parce que tumin, c'est pas normal. Tumneḍ, aɣ tin yumnen. Mais ma yella tengajiḍ di tin ur numin ara, ẓer azekka ad d-tmagreḍ les problèmes. Ilaq ad tiliḍ conscient belli ad d-tmagreḍ uguren. Acḥal n watmaten-nneɣ ass-agi désespérés, découragés ɣef les engagements xeddmen. Ama ad ibnu axxam, ama ad yungaji l'entreprise, ama deg ixeddim, ad yeldi restaurant, ad yeldi lḥaǧa-agi. Ulac war akk Ṛebbi akk. Ad ihedder imdanen ɣef Lmasiḥ, alors que netta ur yettɛic ara tudert-is tamasiḥit. Ur yeẓri ara même pas, il n'est pas même pas conscient di liman yumen. Mbeɛd, tɣaḍ-ak d imdanen i yesɛan ad amnen. Mais d'abord, ar d amneɣ d'abord. Ar d tamneḍ keččini. Mbeɛd, sin ma ifat tuɣeḍ tanumi, teccawaṛ Sidi Ṛebbi, mi ara txedmeḍ un projet, ad s-rayusiḍ, imdanen ad d-walen ɣur-k, ad d-nezhen ɣur-k. Mais malheureusement, ma yella d nezzuh ad nezhen ɣur-k, ad ḍsen deg, yettɣaḍ lḥal. Donc, mačči kan i wakken ad nungaji neɣ ad d-nesban iman-nneɣ d imasiḥiyen, i wakken nxeddem n'importe quoi, ad nuɣal ad nettlummu, nuɣal ad nettru, nuɣal ad nettdikuraji, bien sûr, ma xedmeḍ, tengajiḍ un projet. Ur terrayusiḍ ara, bien sûr, ad teddikurajiḍ, après ad teddizespiriḍ, après ad d-yuɣal d amennuɣ gar-ak d tmeṭṭut-ik, gar-ak d imeddukal-ik, gar-ak d warraw-ik, après ad tuɣaleḍ ad tfecleḍ. Annect-agi irkelli axaṭer nettḥiri nxeddem lumuṛ, nettḥiri nxeddem lumuṛ, yerna daɣen lḥaǧa tis, tagi lḥaǧa tamezwarut, ad nadi udem n Ṛebbi, akka d-tenniḍ zgelli gma Maǧid, Ad nerǧu, umbeɛd Ṛebbi yessexdam awal-is, yessexdam atmaten, tiyessetmatin, taswiɛt amek tella yettwelliha quand même. Donc, tella lḥaǧa tis snat, en plus n tẓallit-agi yellan d ṛṛuḥ, tella la réflexion. C'est-à-dire, ilaq ad xemmemeɣ. Yenna-aɣ-d Lmasiḥ s yiman-is, yenna-k, uqbel ma yella ad tqesdeḍ ad tebnuḍ axxam neɣ acu, yenna-k, qqim, fekker. Wzen lumuṛ. Est-ce que tesɛiḍ les moyens? Est-ce que tesɛiḍ, s leḥsab, amek ara teɣzeḍ les fondations-nni, acḥal ara tebnuḍ, mačči yenna-k. Mačči ad d-tkumaṣeḍ ad tejjeḍ ad ḍsen fell-ak medden. Ad ḍsen fell-ak medden. Comme Ṛebbi yessawal-aɣ i wakken, voilà, la sagesse, acḥal tikkal nettwali rrbeḥ akka, nettɣili yeshel, ma zemreɣ ad d-iniɣ akka. Donc ad xedmeɣ am flan, ixdem akka, mais lmeǧhud i yefka urgaz ur s-d-nerra s lexbar parce que ur t-nɛic ara. Acḥal tikkal nekkni nettnadi kan, yerra-yusi wahna, yefteḥ restaurant, yerra-yusi. Nekkini ur ssineɣ ad ssewweɣ. Ur d-ttenkareɣ ṣṣbeḥ zik. Ur d-ttenkareɣ ṣṣbeḥ zik, ur ssineɣ ad qḍuɣ di ssuq, ur ssineɣ ad hedreɣ i lɣaci, ur ssineɣ ad ṭṭfeɣ la clientèle, umbeɛd ad d-afeɣ ad ḍeggreɣ kan iṣurdiyen, et puis ad ttlumu ɣer Rebbi, d wagi d aproblème. Tikwal neqqar-d un engagé par la foi. Netta tikwal l'engagé-nni par la foi, mačči d engagé par la foi. C'est insensé. D tibehbi, mačči d liman, d tibehbi. Ur xemmemeɣ ara, d am akken ad jelbeɣ ɣer lebḥer, ur k-ssineɣ ara ad ɛummeɣ. Automatiquement ad kuliɣ. Ilaq ad iliɣ d win yessnen ad ɛummeɣ, ad xemmeɣ, et ainsi de suite. Yella même yiwen n point, yeɛni anida d lewhayem, llan wid yumnen s Lmasiḥ, uɣalen ṭṭaxren-d si lxedma. D lewhayem, d lewhayem. Yella un problème akken i yiwen n couple, d ayen ɛeṭṭlen, iɛeṭṭel wugur-nni, nɛedda ɣer ɣur-s, nesteqsa-t i nekni. Mbeɛd, nniɣ-as, "Mamɛac, steqsa tameṭṭut-ik." Asmi steqsaɣ tameṭṭut-is, nniɣ-as, "Ma icawer-ikem-id asmi d-iḥbes lxedma?" Tenna-k, "Ur yi-d-icawer ara, ur yi-yesɛellem ara." Amek tebniḍ ur tesɛiḍ ara des problèmes, mbeɛd uɣalen mxalafen, uɣalen msefraqen. Eh bien, si t'engages ur tcawreḍ ara. Akken i cawreɣ leflani neɣ leflan tga neɣ ḥaǧa, mais d tameṭṭut-ik i d tamezwarut. Ah, oui, oui. Mačči d tameṭṭut-iw ad tciwreḍ, mačči nekk ad tciwreḍ, d tameṭṭut-ik ayni, d arraw-ik ayni. Eh ben, yuɣal yeǧǧa arraw-is lluẓen, xuṣṣen, parce que akka, tenfeḥ-it-id, ini-k ihḍer-iyi-d Rebbi. Ad tafeḍ ɣur-s d wagi d ṛṛuḥ, d tagi d tamact n ṛṛuḥ. Ihḍer-iyi-d Rebbi, isken-iyi-d Rebbi, ad nẓer ma d Rebbi i k-d-iheḍren neɣ d ṛṛay-ik i k-d-iheḍren. Ma yella ihḍer-ak-d Rebbi, ur ttaggadeḍ ara les problèmes. Mais ass-agi, ass-agi, a gma Ferḥat, est-ce que argaz am wagi, dɣa d inigi n Lmasiḥ? Ur yezmir ara, ur yezmir ara, à la fin, yuɣal désespéré, parce que ulac leqdic-nni-ines, ulac ccɣel-nni-ines, ur d-teggri tmeṭṭut-is, ur d-ggrin warraw-is, iruḥ kullec. Aha, qal trebḥeḍ-d arraw-ik, trebḥeḍ tameṭṭut-ik. Mais tura ulac ula d iqeḥ. Anamek, ma yella tameṭṭut-ik tennuɣ akk-s, amek ad trebḥeḍ imdanen nniḍen, neɣ ad k-amnen imdanen nniḍen? Yerna d lḥaǧa iweɛren, axaṭer am akken Rebbi yessers-d, ma zemreɣ ad d-iniɣ, ad tsemḥem, leslak, même wid i ɣ-d-yezzin, tameṭṭut-nneɣ, dderya-nneɣ, lwaldin-nneɣ, am akken gar ifassen-nneɣ. Yeqqar-d Lmasiḥ, a nnger wid ara yilin ssebba n tuccḍa n imecṭaḥ-agi, ssebba n tuccḍa n wid mazal ur uminen ara, axaṭer Rebbi yebɣa tawacult-iw akka ad tamen. Mais ma yella yecceḍ-d akka d-tenniḍ a gma Ferḥat, une catastrophe, ruḥeɣ, tebra, mačči nekk i yebra, tebra tmeṭṭut-iw, arraw ffɣen-iyi afus, nekkini ḍalleɣ, ur umineɣ ara belli ad iliɣ d lbaraka, neɣ d tawwurt n leslak i twacult-inu. D lekdeb. D'ailleurs, amek i d-teqqareḍ akkagi, ad tiliḍ d ssebba n leslak. D'ailleurs, akken ad d-jebdeɣ ciṭṭaḥ n wawal nekk i s-yenna, amen ad tettwaselkeḍ am kečč am twacult-ik. Nezmer ad d-nejbed awal-agi, ad t-id-, ma tumneḍ réellement, tefkiḍ-d un bon témoignage, lḥaǧa igerrzen, tawacult-nni ad tt-tawiḍ di lebɣi n Sidi Ṛebbi. Surtout, aytmaten, tameṭṭut quand même, d-yaf lḥal tesɛa confiance deg-k. Dderya-nni ad d-yaf lḥal fkan-ak confiance, ci tṛuḥ ad tesneɣleḍ kan akken. Amek d aḍegger, aḍegger. Aki kan ihḍer-iyi-d Ṛebbi, quand même, ilaq ad nili conscient, ur ttengagit ara lumuṛ kan akkagi, mbeɛd acu ad d-walan warraw-ik neɣ tameṭṭut-ik, acu-t Ṛebbi-agi s ur nettɛebbid akkagi, acu-t Ṛebbi-agi n taba, ad d-ɣeḍleḍ lferq gar-asen d Sidi Ṛebbi, ad d-ɣeḍleḍ ddeɛwessu gar-asen d Sidi Ṛebbi, ad uɣalen ad k-yuzen ad walan Sidi Ṛebbi. Yeqqar-d yiwen uqeddac n Sidi Ṛebbi, yenna-k lḥaǧa f ad k-iḥaseb Sidi Ṛebbi tamezwarut, ɣef twacult-ik, ɣef tmeṭṭut-ik d dderya-k, umbeɛd ad iɛeddi ar wiyaḍ. Agi lḥaǧa f ad k-id-ini, a flan, anda tella tmeṭṭut-ik? Anda tella dderya-k? Abel Messi, neɣ gma-k. Voilà, ma d-as-tiniḍ, ma tefkiḍ-iyi-d d aɛessas, ad d-iniɣ watma d tiyessetmatin, ay irgazen, yefka-ken-id Ṛebbi d aɛessasen ɣef tlawin-nwen, a tilawin daɣen ɣef yergazen-nkent, ɣef dderya-nwen. Ṛebbi ad ken-iḥaseb ɣef wayen i wen-d-yerḍel. Yenna-yi-d umayen-agi gma-tneɣ Ferḥat, d areṭṭal i wen-ten-id-yerḍel, et vous devez rendre des comptes. Donc, ad ken-iḥaseb, ad ɣ-iḥaseb Sidi Ṛebbi ɣef terwiḥin i ɣ-d-yefka ad ilint yid-neɣ. Donc, ilaq ad nili d wid itteddun di ṣṣwab, d wid yettnadin lebɣi n Ṛebbi, d wid yettnadin udem-is, i wakken ad t-neɛqel. Yenna-k issin-it deg iberdan-inek, netta ad k-iwelleh. Mebla ccek, Ṛebbi mačči d aɣeddar, Ṛebbi d aḥnin, d baba-k ay yella, yebɣa ad teryusiḍ. Ma d annect-agi ad tettraǧuḍ, mebla ccek, yebɣa ad teryusiḍ nnig n wayen tettraǧuḍ d wayen tettmenniḍ, lameɛna yebɣa uqbel kulci ad d-tezziḍ tamuɣli-inek ar ɣur-s, u ad terǧuḍ kan netta. Lbaraka n Lmasiḥ fell-awen, fell-akent arkulli, ṭṭamaɛ di Sidi Ṛebbi nessewṣel ɣer lmerɣub nwen, n yal yiwen d yal yiwet. Ma mazal tesɛam isteqsiyen, n'hésitez pas, ur ttkukrut ara, siwlet-d, arut-aɣ-d, nekkni mebla ccek aql-aɣ daki, i wakken ad ken-nɛawen di lumuṛ-agi. Lbaraka n Lmasiḥ fell-awen, tanemmirt-nwen daɣen i kunwi, ad ken-ibarek Ṛebbi. Amin. Ṣaḥit.